Kampung atlet. Belum, Kak. Iyo, kampungnyo kan, wismanyo, eh.